Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова, пирӗн тӗпелти хӑна, Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Михайловкӑри тӗп шкул ертӳҫи Владимир Юрьевич Андреев, вӑлах чӑваш чӗлхин инҫет вӗренӳ центрне йӗркелесе яраканӗ. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх пултӑр. Владимир Юрьевич, эсир ҫулран ҫул «Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш» ятпа сӑвӑ вулакансен ӑмӑртӑвне, пултарулӑх ӑмӑртӑвне йӗркелетӗр. Кӑҫал та вӑл пулмалла. Шӑпах ҫакӑн пирки калаҫма ыйтатпӑр сире. Хӑҫан пуҫланать, хӑҫан вӗҫленет пӗрремӗш ыйту? Пирӗн конкурс нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланать, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗҫленет. 2 уйӑх хатӗрленмелӗх пур. Шӑп та лӑп 2 уйӑх пырать. Аса илтерер-ха хамӑр телекуравҫӑсене «Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш» конкурс вӑл сӑвӑ вулакансем валли, ача-пӑча валли. Мӗнле сӑвӑсемпе унта хутшӑнма юрать, мӗнле хутшӑнмалла? Пирӗн конкурса кирек мӗнле ӳсӗмри ҫын та хутшӑнма пултарать. Пирӗн чи пӗчӗкки халиччен 2 ҫулта пулнӑ, чи асли 80 ҫулта пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем те кусем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тӗп тӗллевӗ чӑваш ачисем валли видеоматериал пухасси. Вӗсем интернетра, телевиденипе вӗсене курма пултарччӑр, вӗсемпе килленме пултарччӑр, пурнӑҫра, вӗренӳре усӑ курма пултарччӑр. Ҫав чи пысӑк тӗллев. Интернета эсир чӑвашла контентпа тултаратӑр. Ку сирӗн пӗрремӗш тӗллев тетӗр эсир. Пӗрремӗш тӗллев. Апла пулсассӑн сӑвӑҫӑсен чӑн малтанах видео ӳкермелле, сӑвӑ вуламалла, ӑна сирӗн пата ярса памалла. Ӑҫта? Чӑваш чӗлхин инҫет вӗренӳ центрӗн электрон почти ҫине. Е вӑл каҫӑ пулма пултарать, видео таҫта вырнаҫтарнӑ пулсассӑн, е уҫласа илмелли вырӑна кӑтартмалла. Ӑҫтан уҫласа илме пулать. Пирӗн тӗнче уҫлӑхӗнче, интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ вырӑнсем пур, файлсем упрамалли вырӑнсем. Унта Яндекс е Mail облако теҫҫӗ, ҫавӑн пек вырӑнсенче хума пулать. Ҫак конкурс пирки тӗплӗнрех ӑҫта вуласа пӗлме пулать? Ҫав каҫӑсене шыраса тупас тесессӗн. Конкурс итогӗсемпе пирӗн паллашма пулать. Итогӗсемпе, положенийӗсемпе паллашма пулать. Шкулта, журналта, интернет-журналта, чӑваш халӑх сайтӗнче тупма пулать. Вӗсенчех пӗтӗм пӗтӗмлетӳсене тата положенинче мӗнле хутшӑнмалла, ӑҫта мӗскер ҫырса памалла, пӗтӗмпе тӗплӗн ҫырса панӑ. Хамӑр телекуравҫӑсене ӑнлантарса хӑварар-ха, Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Михайловкӑри тӗп шкулта, тепӗр майлӑ каласан чӑваш чӗлхин инҫет вӗрентӳ центрӗнче пур ТВ-шкул ятлӑ журнал тата телекӑларӑм. Тӗрӗсех калатӑп-и? Унта эсир ҫак сӑвӑҫсен ӗҫӗсене вырнаҫтаратӑр, унта сасӑлав тӑрӑх суйласа илетӗр е унта тӳресем пулаҫҫӗ-и? Пирӗн жюри членӗсем пур. Тӳресем шутӗнче пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем пур. Унтан Чӑваш халӑх сайчӗн пур ӗҫченӗсем, пирӗн инҫет вӗрентӳ центрӗн ӗҫченӗсем пур. Вот ҫавсем пӗтӗмпе хаклаҫҫӗ. Тата эпир малалла мӗн тунӑ пирӗн чӑваш поэчӗсенчен чӑваш халӑх ачасем валли ҫыракан ятарлӑ сӑвӑҫран Николай Жендей хутшӑнать. Тата кунти эпир юрӑҫсене те явӑҫтарасшӑн. Хальлӗхе пире килӗшекенсемех пулмарӗҫ, анчах та кама та пулин тупатпӑр. Сӑвӑҫсем, журналистсем суйласа илеҫҫӗ чи пултаруллисене. Калӑр-ха мана тархасшӑн, мӗнле сӑвӑсем вуламалла ку ҫул? Эп астӑвасса эсир кашни ҫул ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ авторсене асӑнатӑр. Ҫапла, эпир халиччен классиксем те вулаттарнӑ. Тӗслӗхрен, аса илер-ха? Хусанкай, Митта Ваҫли, Константин Иванов, Ҫеҫпӗл Мишши вӗсене ятарласа вулаттарнӑ. Ҫавра ҫулӗсене халалласа е ытларах вӗрентӳ кӑларӑмӗ пултӑр тесе-и? Вӗренӳ тӗллевӗсемпе те ытларах ӳкерттернӗ. Хӑш чухне ҫыхӑннӑ та. Пӗлтӗр эпир Николай Ижендейӗн сӑввисене вулаттартӑм. Кӑҫал? Кӑҫал вара эпӗ хамӑн сӑвӑсене вулаттарас кӑмӑл пур. Мӗн интересен, кашни ҫулах ыйтаҫҫӗ. Владимир, ҫырса пар-ха тесем валли ҫӗнӗ сӑвӑ, ҫӗнӗ япала тесе. Вара эп ҫырса параттӑм, ман вӗсем пуҫтарӑнчӗ самаях. Ҫавӑнпа та вӗсене вулаттарас терӗм. Ытларах шкула кайман ачасем валли ҫырнӑ сӑвӑсем, пӗчӗккисем валли. Вӗсем пирӗн мӗнте... Ача пахчинче усӑ курма. Ача пахчинче усӑ курма вӗсем питӗ сахал ун пек сӑвӑсем. Ҫавӑнпа та ятарласа ҫав пӗчӗккисем валли ҫырнӑ сӑвӑсем. Ҫавӑнпа та номинацине хутшӑнаканнисем те унта 2 ҫултан пуҫласа 12 ҫул таран ачасем пулаҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн йӗркине вулатӑп. Чӑваш сӑввисем шӑпӑрлансене уйӑрать. Чӑваш сӑввисем тӗп шкулта пӗлӳ пухакансене уйӑрать. Чӑваш вӑййисем ушкӑнра ӑмӑртма пулать ҫапла. Чӑваш юмахӗ ушкӑнра ӑмӑртма пулать. Чӑваш ача-пӑча юрри, унта юрламалла пулать. Хайӗнте Владимир Андреев сӑввисем ултӑ ушкӑн пайларӑмӑр. Чӑваш юмахӗ пулсассӑн унта юмах каласа памалла е кӑтартса памалла спектакль? Юмах каласа памалла е лартса памалла. Пирӗн калӑпӑр ватӑ ҫынсем те хутшӑнаҫҫӗ конкурса тӑтӑшах ҫулсенчи ҫынсем. Вӗсем, паллах, юмахне каласа пама пултараҫҫӗ. Каласа пани ӳкерсене пулать. Ачасене калӑпӑр ҫумма лартса вӗсене юмах каласа пама пулать. Ун пек тӗслӗхсем пулнӑ пирӗн. Пирӗн ун пек материалсем, видеоматериалсем интернет-телеканалта пур шкулта вара. Ҫавӑнпа та хальхинче эпир ятарласа ҫавӑн пек конкурса ирттерес терӗмӗр. Ӑна Николай Плотников Чӑваш халӑх сайчӗн администраторӗ ҫине тӑчӗ. Атя ирттеретпӗр те ҫавӑн пек конкурс тет. Юрать терӗмӗр. Вара каҫса лартӑмӑр. Николай Плотников унта пирӗн ҫак конкурса иртекенсен тӗп ҫынни. Вӑл нумай пулӑшать конкурса иртме. Унсӑрӑн пирӗн конкурссем иртмеҫҫӗ пуль. Ҫавӑнпа та мана питӗ пысӑк тав тӑвас килет ку енӗпе. Ман пурне те тав тӑвас килет ҫак ӗҫе хутшӑнакан ҫынсене. Мӗн тесен пӗччен тумалли ӗҫ мар. Чӑннипех калатӑп. Паллах, халӑхпа нимелле тумалла ӗҫ, ку мӗншӗн тесессӗн халь чӑвашла калаҫакан ачасене шыраса тупасси, вӗсене хавхалантарса ӗҫлеттересси, тӑван чӗлхе патне тавӑрасси питӗ пархатарлӑ пысӑк ӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак сӑвӑсене вуланӑ ачасем хӑйсене синкер экран ҫинче курсассӑн паллах хавхаланаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗренӳ кӑларӑм пек усӑ курма пултараҫҫӗ вӗрентекенсем. Ҫапла вӗт-ха интернетран туртса кӑлараҫ те уҫласа илеҫ те калӑпӑр, ҫак сӑвӑсене калӑпӑр Ҫеҫпӗл Мишшине пӑхса тухнӑ чухне, Хусанкай пултарулӑхне тӗпченӗ чухне уҫнӑ, вуланӑ, курнӑ, астуса юлнӑ. Телеканала кунсерен 50-60 ҫын кӗрет. Йӗркелесе пӑхса пырсассӑн ҫавӑн шкул программинче халь мӗн вӗренеҫҫӗ, ҫавсем пӗрремӗш вырӑна тухаҫҫӗ, ҫавсене ытларах пӑхаҫҫӗ. Апла ҫавӑнпа та эп хам валли ҫын пек пӗтӗмлетӳ тӑватӑп. Шкулсенче вӑл япалапа тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Апла пулсан кирлӗ. Ҫав ӗҫе туса пымалла, аталантармалла. Хальхинче кӑҫалхи пирӗн номинацисенче пӗтӗмпех шкул программипе ҫыхӑннӑ сӑвӑсемпе материалсем. Ытларах шкулта усӑ курма пултӑр тесе ҫапла? Усӑ курма пултӑр тесе. Эпир шкул порталне, интернет-порталне йӗркелеме ӗмӗтленетпӗр тахҫантанпах. Тен, вӑхӑт ҫитсен ҫак материалсемпе пӗтӗмпех шкул порталне вырнаҫтарӑпӑр. Ытти ҫулсенче мӗнле тӑрӑхсем хутшӑннӑ? Ӑҫтан ытларах хутшӑнаҫ каласа парӑр? Ӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, пурте те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек каламалла. Пушкӑрт, Тутар, Чӗмпӗр, Пенза, Самара, ну, Чӑваш Республики хӑй питӗ нумай хутшӑнаҫҫӗ. Владимир Юрьевич, чӑваш ачисене, чӑваш сассине паракан ачасене пӗр чӑмӑра пуҫтарма пултаракан конкурс йӗркелесе янӑ эсир. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнни кура мар ҫухрӑмсене кӗскетсе ҫитме пулать халь интернет тивлечӗпе. Тав калас килет ҫакӑншӑн сире. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне тепӗр хут асӑрхаттарса хӑвар. Хӑҫан пуҫлатпӑр та хӑҫан вӗҫлетпӗр? Чӑн малтан эп сире те тав тӑвасшӑн. Ку ӗҫе хутшӑннӑшӑн сире те пысӑк тав. Пирӗн конкурсӗ нарт уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланать, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗҫленет. Ака уйӑх варринче пӗр кун ҫиччӗмӗшсемпе унта, 16-мӗшсемпе эпир ҫак пӗтӗмлетӗве ирттересшӗн ҫакӑнта Шупашкарта. Кун ӗҫе чӗнсе илетпӗр. Питӗ пысӑк уяв пулас пек туйӑнать. Кашни ҫулах пысӑк уяв пулнӑ. Ку хутӗнче те ҫавӑн пекех пулать тесе шутлатӑп. Ачасемшӗн те, пирӗншӗн те, пуриншӗн те. Ваттисене те вӗттисене пӗрлештерекен уяв пулӗ, ҫапла-и? Ҫапла. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ вӗҫленсессӗн чӑваш чӗлхин кунӗ тӗлне пӗтӗмлетӳсем тумалла пултӑрччӗ, ӑнӑҫлӑ тумалла пултӑрччӗ. Эпӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретӗп. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш конкурс мӗнле йӗркеленесси пирки калаҫрӑмӑр. Ӗҫсене нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Видеоматериалсене хатӗрлеме пултаратӑр. Асӑрхаттаратпӑр, унта ҫӗнтерекенсене Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче кӑтартӑпӑр. Ҫакӑнпа хамӑр калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.